ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na! Naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin patpatgen mi nga agad-adal, naganak ken amin ang makaimatang iti daytoy a naisagana eleksyon. Maragsakan kami ang mangawis kada kayo amin nga agbuya ditoy Tiradpas Network, DepEd Candon City Teleskwela, kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Siyak ni Maestra Jonah amang kadwa kada kayo daytoy nga episode ti Mother Tongue para iti may katlo at ukad. Iti daytoy nga episode, adalan tayo ti maipapan iti interrogative pronoun. Naibasar daytoy eleksyon iti most essential learning competencies when numelks nga identifies interrogative pronouns. Kalpasan daytoy eleksyon, manamnama nga umuna, mabigbig dagiti pangsaludsod a balikas. Ken may kadwa, mazungbatan dagiti saludsod. Kitaen nga nalaing tiladawan. Amamuyo kadi isuda? Dagiti dua nga ubing ket damo nga agkita iti pagadalanda. Basaen tayo man ti patanganda. Mabalin nga mangiyab kayo ti kadwayo amang basa. Akasla kumaagpatpatang kayo. Hello! Siyak ni Joanne! Sika! Anya tinagan mo? Hi, Joanne! Siyak ni Marco! Sungbatan tayo man nga rod, dagiti sumaganad nga asaludsod. Umuna, sino dagiti nagakem iti saritaan? Usto ka ni Joanne ken ni Marco. May kadwa, anya ti insaludsod ni Joanne? Nalaing, anya tinagan mo? Kas naibaga tatay, ti adalan tayo tatta ket maipanggep iti interrogative pronoun. Wenno, balikas nga usaren iti panagsaludsod. Umuna nga interrogative pronoun ket anya. Ti anya ket balikas a mausar iti panagsaludsod a para ti banag wenno pasama. Kas pangarigan, ti saludsod nga anya ti magusgustuam nga ay ayamen? Anya ti mula nga ginatang ni nanang? Kitaen tayo man dagiti sumaganad aladawan nga mangtulong kada tayo tapno nalaka tayo alagipen no anya ti damdamagen ti saludsod nga anya. Anya dagitoy? Wen agpaiso dagitoy ket bambanag. Umuna nga ladawan ket mula. May kadwa, nateng. May katlo, telebisyon. May kapat, cake, ken may kalima, danom. Uliten tayo man, ti anya ket balikas a mausar iti panagsaludsod a para ti banag wenno pasama. May kadwa nga interrogative pronoun ket sino wenno siya sino. Dagitoy a balikas ket mausar iti panagsaludsod a para ti tao. Kas pangarigan, sino ti maestram itaatawen? May kadwa, sino tinangted dayta regalo? Anya ti posible asungbat na? Wen nagpaiso ka, tao saan ka di? Kitaen dagiti sumaganad aladawan. Ti umuna nga ladawan ket ubing. Ti maikadwa, maestra. Ken ti maikatlo, ni prinsipal. Dagitoy manen aladawan ti mangtulong kada tayo nga manglagip
at tisungbat ti saludsod asino ket tao. Ulitin tayo ubing, ti sino wenno siya sino ket balikas a mausar iti panagsaludsod a para ti tao. May katlong interrogative pronoun ket sadino. Daytoy ket balikas a mausar iti panagsaludsod a para ti lugar. Kas pangarigan, umuna sa ludsod, sa dino tinagpasyaran ni Karen. May kadwa, sa dino tinagurayan ni Lorna. May katlo, sa dino tinagbisitaan ni Maestro. Kitain manen dagiti sumaganad aladawan. Dagitoy ket pangarigan iti luglugar. Kas kuma iti umuna aladawan, jay Saudi. Mabalin nga mangbukel tayo iti saludsod iti daytoy aladawan. Sa dino tinagbakasyonan ni Maestro, jay Saudi. Sa dino tinagurayan da, jay airport. Sa dino tinagbisitaan ni Maestro, jay balay da April. Sa dino tinagpasyaran dagiti mangisursuro, jay vegan. Ulitin manen, sa dino ket balikas a mausar iti panagsaludsod a para ti lugar. Ken maudi kaano. Kaano ket balikas a mausar iti panagsaludsod a para ti oras, tiyempo, wenno petsa. Kas pangarigan, kaano ka amapan jay bagyo? May kadwa, kaano tayo ngagpasyar? Anya ti sungbat tayo kadagitoy? Wen osto, oras, tiyempo, wenno petsa, saan ka di? Kitain manen dagiti ladawan. No makita tayo dagitoy aladawan, malagip tayo nga ti damdamagen ti saludsod ket kaano. Ulitin tayo man, ti kaano ket balikas a mausar iti panagsaludsod a para ti oras, tiyempo, wenno petsa. Adda basaen tayo nga istorya ubing. Napauluan daytoy tinalabaga a payong ni Ato. Tinasapa nga aldaw ti Lunes, nasapa a nakariing ni Ato, taagsagana manen para iti panagsungbat na ti module na. Ngem sakbay nga agdigos, binaon ni nanang na agumatang ti itlog. Mapanta gumatang ti talo nga itlog Ato, ta iso ti lutwek a pamigat tayo. Kinuna ni Nana Meli. Wen nanang, Insungbat adagos ni Ato. Alaen ta payong mo, ket ni agar arbis. Inayon ni nanang na. Tinalabaga a payong ni Ato ket nakatibtibker. Payong na pailaeng daytoy manipod adda iti umuna at tukad isuna. Aging gatatta nga addan ni Ato iti may katlo at tukad ket napintas pailaeng ti itsura ti payong na. Adu ti mangdildilaw ken kuana talalaki ket agpaypayong. inang, inang! Ilalaaw ni Ato. Nagtartaray nga aglalaaw nga agturturong ken nanang na. Nagistayan na kagat ti aso. Nasayaan laeng taadda ti payong na anang sarapa ken kuana. Naminsan nga aldaw, insalakan manen ti payong na. Ken laat anagangin ken nakaro anagpayugpog ti tapong. Nasaya at launay taadda payong na. Anang salaknib manen ken kuana. Manipod idinamwanda dagiti mangdildilaw ken kuana nga ti payong natin nang isalakan ken kuana iti pakadaksan na
Insardeng adinilaw ken nasursuro da metten ti agusar a kanayon ti payo. Tatta, sungbatan tayo man dagiti saludsod? Umuna a saludsod. Siya sino dagiti nagpaset ti istorya? Nalaing ni Ato ken Nana Meli. May kadwa a saludsod. Sa dino tinakapasamakan ti istorya. Usto, jay balayda ken jay tiyendaan. May katlo a saludsod. Kaano a napasamak ti istorya? Pudno, bigat ti Lunes. Laglagi pen ubing, dagiti interrogative pronouns ket umunaan niya, may kadwa sino, may katlo sa dino, ken may kapat kaano. Sungbatan tayo man nga rod daytoy, isurat ti umno nga interrogative a mausar iti tunggal sa ludsod. Umuna, blank tinang tulong ken ka nga angkel mo. Ti umno nga sungbat ket? Gusto, sino? Sino tinang tulong ken ka nga angkel mo? May kadwa. Blank tinapintas nga regalo ken nanang ko. Nalaing. Tisungbat ket? Anya. Anya tinapintas nga regalo ken nanang ko. May katlo. Blank tinanggatangam tabadom. Nalaing. Tisungbat ket? Sa dino nga ili tinanggatangam tabadom. May kapat. Blank, amalpas mo tay ipapadrawing ko. Usto, tisungbat ket? Kaano amalpas mo tay ipapadrawing ko? Ken may kalima? Blank, ti paboritom a maestro. Nalaing. Tisungbat ket? Sino ti paboritom a maestro? Adda dagiti sungbatan nyo a saludsod. Ngem sakbay na basaen tayo pay ti ababa nga istorya a pagalaan tayo ti sungbat. Dumngeg manen nga nalaing tabasaek ti istorya. Ti paulo na ket? Ijay kusina ni Apong Lydia. Iti malem ti Domingo, nagpakan ni Apong Lydia ti pansit, jay basit a kusina na. Nakaragragsak anangan dagiti apuna. Umuna a saludsod. Sino dagiti pinakan ni Apong Lydia? Usto, dagiti apuna. May kadwa. Kaano na a pinakan dagiti apuna? Nalaing. Idi malem ti Domingo. May katlo. Sa dino tinagpakanan ni Apong Lydia? Nalaing. Ijay basit a kusina na. Ken may kapat, anya ti inpakan na. Usto, pansit. Mano ka di tinaalam? Very good ka no talo agpangato ti score mo. Great job! Pakidulin dayta nagsungbatam a papel ta iraman mo to dayta iti portfolio. Dagitoy ti referensya ken nagadawan tayo ti leksyon. Sapay la kumaubing ken amin a nagbuya ta adda na adalyo iti daytoy a leksyon tayo. Agyamanak!
Siyak ni Maestra Jonah ang mangibati iti pagsasao, dagiti anak a natulnog kadagiti nasingpet a naganak ket mayadayon to iti panakaisagma. Mabuhay!